Oi oi, amisc lunatoi, sion indô chiò per rejoner insema de nos, de l ambient y de la luna. Chësta setemëna, che va dai 10 ai 16 de me, la luna passa fora la fasa descendenta, ascendenta, che cresc, che chela y l colm de luna. Ma mio Dio, tanta robes che cognon rejoner. Dato che on dit che chësta setemëna apontin una de la fases nteressantes che scontron l'é la luna descendenta, ulësse proprio ve rejoner de chësta, perché che adess che te chësc period de l ann on a che fer un muie, la maior pert de la jënt, un muie de jënt, cun ort y vidor y cun i ciampes, l'é na fasa un muie nteressanta da desfruter. Coche saede, velch outa canche ve rejone de canche l'é l momënt più propizie per meter ju te tera, somener, regoer, canche sarà ora, o strapianter, ve dighe, per ejëmpie, per strapianter l momënt mior de duc l'é la fasa de luna che cresc. De luna che cresc, miec che dut se fossa ënghe descendenta, o en alternativa podëssede adurer la luna descendenta. Apontin per chësta rejon, la luna descendenta l'é l argomënt che ulësse scomenzer a ve rejoner. Podon la desfruter soraldut per chel che verda la piantes, perché che ensema ala fasa ascendenta, che, picola parentesa, la ne serv ënghe per meter danavant la roba da magner canche la cojinon, perché che la rëgne nlënch, les ne serv soraldut apontin per lurer te ort, te vidor y te ciamp. Canche je ve rejone apontin de piantes, un muie de spes ve die, per ejëmpie, tulon ca l strapianter. Canche ve dighe, se volede strapianter na pianta, l momënt mior l'é cerner sëmper la luna che cresc y, se l'é possibol, miec che dut tel sëgn de la Vergin. L sëgn de la Vergin l'é apontin un de chi sëgnes te la fasa descendenta. Però, se no podede ster do tel spezifich al momënt che ve conseie je, o perché che ve l'é perdù via, o perché che no podaede, che no aede temp, sapià che se no podede chierir ca tel spezifich l sëgn y l momënt mior che je ve conseie, podede abader almancol ala luna descendenta. La luna descendenta l'é mingol più sorida che gesir tel spezifich a un sëgn, gesir do tel spezifich a un sëgn. Perché? Perché un sëgn, saon che la luna lo passa fora per doi o trei dis al massimo, perché dapò do se muda y se va tel sëgn subito do. Y nveze la luna descendenta, y cussita vel ënghe per chela ascendenta, la passon fora per dis de seghit che ie 13 o 14 un do l auter. Donca te n mëis, per 13 o 14 dis la luna la ie fora y fora do y do descendenta, do la se outa y la muda y la dovënta ascendenta, y dapò do y do 14 dis la ie indô descendenta, y cussita inant, dant un, dapò l auter, dapò do un y dapò do l auter. La luna descendenta, apontin, l'é un momënt che el passa fora, coche on dit, desvalives sëgnes. La scomenza sëmper canche la luna scontra l sëgn di Jomelins, a chel che subito do vën do l sëgn del Cancher, dapò do chel del Leon, dapò do chel de la Vergin, dapò do chel de la Stadia y dapò do chel del Scorpion. Nl'outa fenesc la luna descendenta. Aede sentù chi che é dit? É dit teanter ënghe l sëgn de la Vergin. Dut l ann l sëgn de la Vergin l'é sëmper te la fasa descendenta. Y fin chiò fossa sorì. Però chi che muda? Muda che la fasa descendenta no la é dut l ann te la fasa che cresc, perché che da de firé fin de aost, per ejëmpie, l sëgn de la Vergin l'é te la fasa descendenta y lo on capì, y ënghe te la luna che cresc. Ma da de aost inant, l sëgn de la Vergin el sarà sëmper te la luna descendenta, ma te la fasa che chela. Y cussita daisciuda, che l'é l momënt che bën segur più che dut ne nteressea gester do al ciamp, al ort, al vidor, per strapianter y per somener, l'é un muie sorì, perché che saon ghenau che se mbrocon, per ejëmpie apontin perché che ge tegnon o perché che n'aon el met l sëgn de la Vergin, aon l momënt più ezelent che podassane aer. Perché? Perché l'é luna che cresc e l ie la luna descendenta, ma no te n sën a caso descendenta, ma te l sën de la Vergin. Se cognassane strapianter d'utonn, nveze che un momënt ezelent, podaron troer un momënt bon, magari un muie bon, perché che troon la luna che cresc te la fasa descendenta, ma ne podaron mai aer l sën de la Vergin, perché che l sarà iló te mot d'aisciuda. Per porter n ejëmpl proprio te chësc momënt prezis, ai 8 e al 9, che l'era i ultimes doi dis de la setemëna passeda, e i 10, che l'é l prum di de chësta setemëna chiò che sion ndoche rejonon, l ie proprio chësc momënt de chël che on rejonà nsina adess, l più ezelent de duc, luna che cresc te la Vergin, che de conseguënza l'é descendenta. Se chësc momënt no podedel cerner e ve l perdede, chieri ca un auter momënt che sie dai 10 oramai, perché che rejonon de chësta setemëna, nsina ai 14, che l'é colm de luna, e donca l'é l zil finel de la luna che cresc, te un sën che volede vo, perché che l'é sëmper luna descendenta, perché che do de la Vergin vën la stadia e do vën l Scorpion. Apontina ai 14 che sarà colm de luna, la luna la sarà te Scorpion, che l'é l ultim di de la fasa descendenta, a chël che vën subito do l sën de Sagitarie, che l'é l prum di de la fasa ascendenta. Do de chëst mudon mingol ciacoles, perché che de chësta fases ascendenta e descendenta, per indëna me sà de ver ja fat un cëft nche un balon, e jon tel spezifich de autra carateristiches de la luna, che l'é la luna che cresc, che l'é chëla che apontin, coche on dit, l'é da adess che l'é i 10, no adess, dal prum di de chësta setemëna, che l'é i 10, fin ai 14 che sarà colm de luna. Te chësc period de luna che cresc, chi che saon che se pöl fer? Tanto per scomenzer, dal pont de veduda de la sanità, va un muie bën fer duta chëla terapies che rigenerea l organism, che ge dess forza, che potenzia la muscolatura de nosc corp, che dess indò na man a chëla perts de nosc corp dal pont de veduda nce organich, te la riabilitazion nce do magari n momënt senester, che sie na magagna, che sie n intervënt chirurgich, che sie un senester che se à ciapà. La luna che cresc l'é l momënt proprio per tacher indò ite a na vida che dut vae del vers do sia streda e se assede d'avé dezënt seer, nveze spetà dai chines inant, perché che la luna, nl'outa che la tacarà a caler, la sarà tel momënt più propizie. La luna che cresc, ve l dighe proprio n curt, l'é chël momënt olache no va tan bën fer i lurieres de artejan, perché che la coles stënta a ster, l color se descola, la mautes stënta a sier, e no l'é nia de che, l'é demò perché che l'é un muie più umech te l'aria, e per chësta rejon se fajede ciaper aria la cësa, vardà de serer mingol dant del tëmp chëla fenestres che vo lassede magari tegnir avertes n lënch perché che defora l'é n bel sorëie, e vardà de l fer più n lënch, soraldut canche rejonaron apontin te la seconda mesa pert de chësta setemëna, canche la sarà do chëla chela la luna, a pat che no fossa sane te n sën de l'ëga, perché nce chël l ge ficia l dëit teanter e l umech l seca. La luna che cresc l'é chëla che no jissa chiericà per fer intervënc chirurgiches, pior che dut l'é l colm de luna, e pior del pior l'é fer intervënc chirurgiches ti dis de colm de luna tel sën che à a che fer co la perts del corp che chël colm de luna scontra, che coche on dit inant e coche vedaron, l'é l sën del Scorpion. L sën del Scorpion che, picola parentesa, l'à a che fer con i orghen genitei de la jënt, omini e femenes che fosse, e cosita se assede da fer n intervënt chirurgich te chëla perts del corp che l'é i orghen genitei, vardà se l'é possibol, sëmper tegnan cont che l'ultima parola, chëla giusta, l'é chëla del dotor, ma a bon cont vardà de, se podede cerner, de no cerner l sën del Scorpion, soraldut, tanche te chësc momënt, te la luna che cresc o tel colm de luna. Subito do, anzi, on vedù che l colm de luna l'é na dì un muie mpurtanta perché che l'à un muie de energies e donca jissa un muie bën per fer ciarier un muie de riabilitazion al nosc organism, per regoer la erbes da medejines e nl'outa sci se conzentrer su la pert del corp che volon curer tras la erbes da medejina, el va un muie bën, perché che se regoon chëla erbes che cura la perts del corp nteressedes, e donca te chësc caso tel colm de luna, che l sèn dl scorpion regoer la erbes da medejina che cura i organi genitei, l'é ezelent, no podede fé con de manco de les durér y otegnir bogn resultac, perché chël é l momënt miôr de duc y donca no podassëde ne truer un miôr de chest. L con de luna l'é l momënt nce ulache la femenes autramënter les ciapa la spënta giusta se les é do che les é a bele che a termin. Y donca les podessa veder tl mus sié piciol a pontin proprio te chëla di lo o ti dis subito dant o subito do. L'é nce l momënt ulache se à de più l cef anter la nigoles, y per chest l'é fazile se perder via, esser mingol col cef che se se desmentia la robes, se à pontin desmentious, se con corer inant y indò per se les chierir più de un'outa, se con se se à da lejer o da studier, se con se dir ju più despes, perché che se é mingol più che se se perd via per de etres argomënc. Se na persona la stënta a dormir, l'é miec che ti dis dant dl con de luna y l di de con de luna nstës la se industriee con lums da color brun, con chël papier de aluminie da meter sot ite madroz o sël revelede, sot ite lenzel, anavida che l tire fora la energies de massa che nosc corp à. Y dapò do l'é nce l momënt olache l'é più fazile che chi che padesc de sonambulism i vae stroz mingol de più fora per la net. Y l colm de luna, chi che suzede subito do? La luna taca a caler y a pontin l 15 y 16, che l'é i ultimi doi dis de chësta setmena che ne nteressa a nos, la luna chela. La luna chela y dal pont de veduda de la sanità, nl'outa sì l'é l momënt miôr per fé jajun, canche sarà luna neva, ma per fé duta la terapies per se desentesseer l'organism, con tijanes, con duta la tecniches che saié de vo, a pontin per l neter fora bel dl vers dal tessech, l'é l momënt giust che se assede chierì ca per jir a vé pusserz aulà o jir en vacanza, aié de mbrocà proprio l momënt miôr, perché che l corp y l cervel i à besëgn proprio de se pusser y la luna che chela l'é l momënt miôr. L'é l momënt per fé duta chëla terapies che no chëles che dess energia, ma chëles che deslea, desgropa fora, che fessa anavida che un orghen magari daite l pause, se l se à particolarmënter sfadià, perché che l'aiede fat struscier con comportamënc alimenteres falé, magari l'é l momënt per se comporter dl vers, y donca nce magari, nce ben en consaputa che la luna che chela la ne conzede de magner la pironeda de più, y chisc per i gran golous l'é l momënt miôr, però almancol vardà che se assede n orghen daite che padesc perché che magnede ont, per esempie, vardà de no l magner ti dis che saiede che la luna passa fora n sèn di grasc, perché che nl'outa nveze podassede amò de più fé chëla terapies y chi tratamënc che ve deida a l neter fora, a fé anavida che l se depure bel dl vers. Jon tl spezifich, ai 10 aon dit la luna la é tl sèn de la Vergin, de piantes aon rejonà y saon benon che l'é l momënt miôr per strapianter, per regoer canche sarà ora y per somener. L'é l momënt bon nce per fé anavida che nosc corp el tire ite i sei. I sei se aon besëgn de integratores alimenteres o i sei da tegnir da na man se assane da fé anavida de se n delibrer bel dl vers. L'é n sèn de la rèisc y per chest, se assede da meter te tera pontin velch che strapiantede, la rèijes les se ciola tl teren un muie dl vers, y l'é per chest che, coche aon dit inant che ve l'ai conteda su leria y lengia, la Vergin l'é l sèn miôr de dut l zodiach per fé chest. L'é n sèn olache l'é più frèit che de zenza, y nce se fossa magari ja bon ciaut olache stajé de vo, se passa la nigola de massa, l'é fazile che podassede èr de besëgn de ve meter na maia su per la spales. L'é n sèn nce olache, coche dit a la fin de la setmena passeda, l'é a bon pro fé i investimënc economics. Subito do chi che vën? L sèn de la stadia. L sèn de la stadia che l regna ai 11 y ai 12 y che l à a che fé con coluna perc dl corp, coi rognons, co l'aparat urinarie, coi orghen genitei daite, co la vescia, co la prostata, con la gianola surreneles, co la croseda, che l'é la pert bassa de la schena, y coi uves. Madre santa, tanta roba. Però se a sede da fé riabilitazion nce apuntin perché che sede stac operé ai uves, o se a sede magari apuntin mel te chëla pert del corp, se a sede da abadé per la riabilitazion de sfrutà la giornedes, perché chël ie l momënt che vosc corp te chëla pert spezifica del corp l'é recetif al 100%. Se nveze padide de più, no jì a ve fé chëla gran raida inché, o a jì a ve fé doi pasc o cater pasc te na zità, o lache se va un muie a pe zënza se ne ascorger, perché che da sera podëssa de padì un muie, e l fat che al zënter de l'atenzion de la luna l'é proprio che una anter l'autres nce chëla pert del corp alò, la podëssa aer sia gran pert de colpa. L sëgn de la stadia, tan che duc chi segnes de chëla sorta alò che l'é chi de la lum, l'é l momënt olache se tira ite un muie i grasc, e chiò ve recorde che é dit dant che l'é l momënt olache l'é bën fat se tirer indò da chël pont de veduda. L'é n sëgn de la lum, olache se jide per caso de fora o videde, ve sceca de più la lum del sorëie. Se metede a sier de fora chel che a é de lavà, l podëssa smarir se l'é massa da color, ma se a é de roba biencia che nveze stentede a tirer fora e la é mingol vegnuda grija o mingol zalicia, l'é l momënt mior per se ne prevaler, per desfruter nce la potenza de la lum del sorëie a na vida che la vedëide de più la tëila a ciaper indò da nef chel bel bianch che la ea un'outa. L'é l momënt che se jide a ve fé i ciavei o la berba, tan che zachei fej, podëssede l desfruter per geder chel color zal che tant ge pies a zachei. L sëgn de la stadia à mo apede chi che vëij mie lunarie o che chi che l à, l'à un picol cher, e chest vel dir che l'é un momënt muie bon per i raporc interpersonei, per ster insema ala jënt che ge volon bën e per passer mingol de tëmp più cicicocò, coche dighe ge, apede apede. Subito do chi che vën, vën l sëgn del scorpion, chel che on dit inant ite per anter, che on resonà col colm de luna, ma che no l'é demò l dì de colm de luna, che l'é i 14, ma l'é nce i 13, e donca più che trop no é da ve conter en merit a chest, se no che ve recorder che l'é un sëgn nce de la foa e che donca se metede te tera ortames da foa l'é l momënt mior, acioche i vëgne subiel del vers, nce bën che te la luna che cresc l'é miec no meter nia de chel che se ntoronea. Subito do del sëgn del scorpion vën l sagitarie. L sagitarie che l'é l sëgn che scontron per prum te la luna che chela, che l'à a che fer col fil de la schena, co la venes, co la chessa e co l'os de la chessa e co la sciatica. Vele l medemo descors che on fat inant, demò che nveze che geder riabilitazion vardon de l fer pusser, perché che chesta pert del corp te la luna che chela se desentessea, l'à a che fer co la proteines, e chesta l'é la pert del corp che più che dut nosc organism tira ite, e podede vin prevaler se sede jënt che fej fadia a magner magnadiva che l'é nà ite. L'é n sëgn del frut, e chesta l'é la pert de la pianta che ne nteressea de più, e l'é l prum dì che zacan podon se cruzier de fer i fac te cesa bel del vers, con chela che l'é apontin n sëgn del frut, l'é n sëgn del ciaut, e donca dajeve da fer a neteer i vieres se a é de chela del fer. Ve salude, ve recorde che se a ede velch da ne domaner, podede benon l fer te la direzion che lejede chiò sot ite, che podede ne veder nce su YouTube, in Full HD, e se vedon la setemena che vën. Ciao!